Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu teˇ nyiˇ taw htaꞈ g'awˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ taw, 136 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ teˇ hpehꞈ ve yoˬ. 136 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ teˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ daꞈ jaˇ leh yawˇ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ daꞈ jaˇ leh yawˇ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw, Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ 10. Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ 10. Yawˇbaˆ k'awꞈ yaw hk'awꞈ leh k'oˆ ve, Nawˬ lehˬ teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve tawˇ htaꞈ yaw chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ peꞈ laˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui haꞈ yuˬ ve yoˬ. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ dawˇ haˍ tcuh laˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te hk'anˇ hpehꞈ tuˬ le tehꞈ, yawˇ miˇ ma htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ g'a tuꞈ g'a hkanˍ jaˇ ve htawˇ, Yawˇbaˆ G'uiˬsha htaꞈ maˇ daꞈ ve tawˇ teꞈ chiˉ maˇ yaw. Liꞈ na chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, hpu lawˇ hk'oˆ lo liꞈ k'oˆ teh leh liꞈ g'aw chehˇ ve yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo poˆ leh loꞈ la ve awˬ peˇ liˇ pa taw g'a suhˍ k'ai taˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui sha taˇ awˬ hk'aw lo nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ehˉ chi venˇbaˆ uiˍ jaˇ leh naˍ htaꞈ ma pa taw, yawˇ hk'aw yawˇ aˉ hk'aw chehˇ a ve chi hk'e g'a hkanˍ ve le. Maˇ heˆ leh maˇ yeˬ ve caꞈ poˍ te tawˆ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve le naˍ, maˇ heˆ leh maˇ daꞈ ve mawˇ vuiˬ yehˇ ve chaw aꞈ cawˬ ve le naˍ, maˇ g'aꞈ puiˉ ve aꞈ cha ve le naˍ, poˆ hkuiˇ puiˉ ve aꞈ pa taw hpehꞈ ve le naˍ, ca dawˇ nyi htaˇ, venˇbaˆ maˇ cawˬ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ a shaꞈ g'a suh ve k'oˆ ve chi ca na maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ aˬ miˍ shiˍ hk'a biˇ hpeh tsuhꞈ leh chaw moˍ lonˉ kaˬ loꞈ e leh, hkanˍ suh leh te poˆ leh suh ve k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ. Caˇ bvuhˇ dawˬ bvuhˇ a ve kaꞈ maˇ nawˇ maˇ hteh, saˍ kehˬ g'aꞈ leh mawˬ tawˍ kaˇ g'aꞈ leh, ca htiˍ leh yawˇ hk'aw suh ve kaꞈ teꞈ chiˉ venˇbaˆ taˍ tuˬ maˇ cawˬ. Aˬ miˍ naˆ meuˍ maˇ heˆ k'o, byaˇ-oˬ teˇ hpaˍ naˆ poˆ puiˉ ve, g'oˍ tehꞈ teˇ hpaˍ liꞈ guiˇ leh poˆ chiˇ ve kaꞈ, venˇbaˆ taˍ tuˬ maˇ cawˬ. Taˇ dawˬ k'oˆ kaꞈ maˇ na leh shuˉ liꞈ dawˬ ve pa taw, awˬ tcuhˉ hpoˆ kehˬ saˍ a naˍ hpehꞈ leh, behˬ ve kuiˇ ve kaꞈ, venˇbaˆ taˍ tuˬ maˇ cawˬ. Cawˇ a hkanˍ cawˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, a shu yawˇ awˬ to suh ve teˇ maˇ teꞈ chiˉ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, aˬ miˍ shiˍ k'awꞈ htaw poˆ leh suh tcuh ve teˇ hpaˍ, yawˇ bvuhˇ leh yawˇ ceh suh ve mehˆ teꞈ chiˉ venˇbaˆ maˇ cawˬ leh, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ ha lehˬ k'a k'ai chehˇ ve kaꞈ, k'awꞈ k'a htiˍ leh htiˍ pehˍ piˇ ve teˇ hpaˍ, taˇ leˬ k'oˆ a maˇ na leh leˬ leh yawˇ tiˉ maˇ heˆ leh aˬ miˍ awˬ k'awꞈ toꞈ leh awˬ hk'aw leh awˬ shaˍ g'a naˬ g'a luˬ ve teˇ hpaˍ, yaˇ ehˉ pfuhˇ toˇ leh yawˇ hk'aw yawˇ shuˉ dawˬ leh yawˇ hk'aw yawˇ kehˬ saˍ a naˍ g'a tuˬ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ ve, yaˇ ehˉ shuˉ shaˉ g'awˬ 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 leh kehˬ saˍ a naˍ g'a k'ai ve teˇ hpaˍ, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha chi maˇ heˆ heˆ te a ve chaw teˇ hpaˍ ceh hkanˍ tcuh ve maˇ heˆ leh awˬ hk'aw leh, hk'a dehꞈ daꞈ chehˇ leh teꞈ chiˉ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha chi k'awꞈ hkanˍ tcuh ve leh naˍ k'oˆ ve chi k'awꞈ dawˇ nyi htaˇ ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi tuˬ hk'a biˇ cawˬ la ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ဘုရားသခင် ကောင်းမြတ်တယ် tehꞈ k'oˆ chehˇ ve le. ဘုရားသခင် တအား ကောင်းမြတ်တယ်, G'uiˬsha daꞈ jaˇ le. God is so good, daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shi Liꞈ hpu hk'aw a k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ daꞈ jaˇ leh yawˇ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Chi hk'e ceh ceh daꞈ ve G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma pa taw venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ, teꞈ chiˉ maˇ yaꞈ maˇ hpiˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ naˬ tcuh gawˬ tcuh ve le, tuꞈ tcuh hkanˍ tcuh ve le, suh tcuh ve le, ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi tuˬ cawˬ la ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ nawˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, miˬguiˬ htaꞈ uˉ peunˍ haꞈ shaˉ chehˇ ve k'o, nawˬ ve kanˉ aꞈ te chehˇ ve, nawˬ ve hkawˇ aꞈ na chehˇ ve, nawˬ ve a loˍ aꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma pa taw g'a naˬ g'a gawˬ, g'a tuꞈ g'a hkanˍ, g'a haˍ g'a g'awˇ chehˇ ve le. Na nyi tuˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha aꞈ kawˆ ve, G'uiˬsha aꞈ yawˆ yan ve, G'uiˬsha aꞈ hkawˇ na ve chi pa taw G'uiˬsha aꞈ tuˉ tanˇ ve, G'uiˬsha aꞈ naˍ baꞈ teˇ teh pa taw G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve g'a ve chaw chi hpaˇ, teˇ nyi awˬ hk'aw ceh tiˉ yawˇ paw sha ve ciˇ teˇ hpaˍ, yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma teˇ hpaˍ, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ, teˇ nyi awˬ hk'aw mehˆ teˇ miˬ awˬ hk'aw ceh hk'a peu-eˬ sho k'ai ve, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. G'uiˬsha awˬ chi ve yawˇ maˇ heˆ ve maˇ te a ve a. Awˬ hk'oˆ kaꞈ nyiˇ jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 4 hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, prophet Eˇliˇshehˇ awˬ co-e htaˇ, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ laˬ ve Eˇliˇshehˇ geh, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ-oˬ, nawˬ a ciˉ haꞈ k'aˉ laˇ-oˆ. Ngaˬ ve awˬ hpawˇ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ leh G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan jaˇ ve kaꞈ nawˬ shiˍ-aˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi yawˇ suh hk'awꞈ nawˉ, jeˬ hk'a biˇ k'awꞈ cha leh awˬ, jeˬ shehˍ hpaˇ chi awˬ ngaˬ ve yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ htaꞈ yuˬ k'ai te laˇ ve, nawˬ hk'aˬ hk'e te laˇ tuˬ le tehꞈ ca na la ve, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve, G'uiˬsha yawˆ yan ve, G'uiˬsha ve kanˉ hk'a dehꞈ te chehˇ ve, suh ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ, awˬ miˇ awˬ yaˇ jeˬ k'awꞈ te chaˉ piˇ ve g'a hkanˍ ve, hk'aˬ hk'e te na g'a tuˬ ve le. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yawˇbaˆ yawˬ hk'awꞈ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi cawˇ jaˇ ve yoˬ. Chi htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ htaˇ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve chaw htaꞈ yawˇ ve yaˇ htaꞈ daꞈ ve piˇ ve yoˬ. Ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ, chiˇ mvuh. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ daꞈ ve haiˬ ve piˇ laˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ chi ve ngaˬ maˇ heuˆ tehꞈ k'awꞈ g'awˬ hk'aˆ tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ Yawˇbaˆ k'oˆ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a ve hk'e le. G'uiˬsha geh laˬ ve naˬ ve gawˬ ve tuꞈ hkanˍ ve haꞈ g'awˇ ve hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ gaˬ la htaˇ kaꞈ, Yawˇbaˆ hk'a shuˍ ha lehˬ ha k'a hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve k'oˆ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ paˇ lo aˬ htoꞈ ma cawˬ le. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve yoˬ, yawˇ ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve hk'awꞈ nawˉ lo, daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ ve ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yeˬ k'o, Yawˇbaˆ nyiˇ pun G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve htaꞈ k'awꞈ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ sheh ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ ve awˬ miˇ ma kaꞈ, jeˬ hk'a peu-eˬ g'aꞈ ponˬ-e ve awˬ hk'oˆ, a laˇ k'awꞈ te caˇ tuˬ kaꞈ k'awꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ law G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a naˬ g'a gawˬ g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve le k'oˆ ve chi ve htaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui k'awꞈ na g'a leh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon, awˬ lawn awˬ maˍ pehˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui htaꞈ naˬ tcuh gawˬ tcuh laˇ ve, tuꞈ tcuh hkanˍ tcuh laˇ ve, haˍ tcuh g'awˇ tcuh laˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ leuˇ leh yawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ca puiˉ tuˬ, g'aˇ va puiˉ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ htaˇ, maˇ biˇ maˇ lawꞈ, jeꞈ yuˬ leh te hpanˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, jeꞈ yuˬ leh te hpanˍ ve chaw yaˇ htaꞈ nawˬ hk'aˇ nawˬ heuˆ gaˇ ve htaꞈ nawˬ hk'aˇ nawˬ leuˇ yuˬ tuˬ ve a hkaw-anˬ k'awꞈ piˇ a laˇ ve teˇ maˬ chaw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ce k'ai tuˬ naˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ lawn lonˉ ma hpehꞈ la chehˇ taˍ ve yoˬ. Htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha chi jeꞈ htaꞈ yuˬ leh chaw yaˇ te leh teˇ pawˆ nawˬ hk'aˇ nawˬ te gaˇ ve hk'e te, leuˆ gaˇ ve hk'e leuˆ yuˬ tuˬ ve a hkaw-anˬ ca piˇ laˇ ve le. Ngaˬ hui na maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Bon yehˬ lonˉ chi ve maˇ gu sheˍ g'uˇ suhˍ htaˇ le, oˇ ceh paˇ lo taˆ la ve go ehˉ teˇ hpaˍ te keu htaˇ, bon yehˬ jaˇ lo mvuhˇ yeˬ g'aˇ hteꞈ laˬ leh iˉ kaˆ teuˇ pa taw bon yehˬ nehˬ ce te htaˇ, cawˬ k'o lo bon yehˬ awˬ jaˇ awˬ g'uiˬ hk'aˇ shawˍ ve teˇ pawˆ te a chi bon yehˬ gu ve g'uˇ suhˍ htaˇ, awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ yaˇ paˍ le ca g'euˆ ba htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha meh chaw yaˇ htaꞈ biˉ laˇ miˬ maˇ yuˬ te laˇ ve leh, biˉ laˇ miˬ yuˬ te k'o maˇ paˆ puiˉ yeˬ jaˇ k'oˆ na laˇ ve yoˬ le. Maˇ hk'awꞈ piˇ g'a taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi chaw yaˇ ve awˬ to htaꞈ jeꞈ yuˬ leh te a ve chi cawˇ jaˇ law. Maˇ naˬ puiˉ k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Maˇ naˬ puiˉ maˇ jawˬ puiˉ k'o, hkui sheh chuˇ jaˇ leh maˇ jawˬ puiˉ oˇ ve chaw teˇ g'aˇ yawˇ hk'aw yawˇ hkuˇ nuˇ tcuhˉ kaꞈ maˇ tcuhˉ kaꞈ maˇ nawˇ ve ngaˬ hui shiˍ a ve mawˬ jaw a ve yoˬ. Laꞈ sheh maˇ naˬ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ hteˆ keu chuiˬ hpehˇ kaꞈ laꞈ sheh hk'aw kaꞈ k'ehꞈ awˬ kaꞈ maˇ naˬ puiˉ k'o, yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ daꞈ tuˬ maˇ heˆ. G'oˇ peˬ hk'aw lo caˇ keu a ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ hawꞈ maˇ hawꞈ maˇ shiˍ hk'a peu-eˬ hawehꞈ keu caˇ keu k'o chaw to naˬ maˇ naˬ ve kaꞈ maˇ jawˬ puiˉ k'o, chaw yaˇ chi maˇ naˬ puiˉ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ k'ai tuˬ le. Sehˆ yoˆ hk'e le ceh hpehꞈ k'ai leh teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hkanˍ caˇ puiˉ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ jawˬ puiˉ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Ca taw G'uiˬsha chi awˬ naˬ puiˉ ve awˬ to te te keu a laˇ ve yoˬ. Jawˬ puiˉ ve awˬ to te keu a laˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ hkuiˉ nuˆ tcuhˉ ve le. Aˉ chuˇ tcuhˍ la ve, sho cuˇ htaꞈ la ve kawˆ ve, nawˬ naˬ puiˉ a ve law. Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ veuꞈ a ve le. Haw kaˆ jaˇ laˇ k'o maˇ kaˆ tuˬ, awˬ gawˬ maˇ g'a heuˆ tuˬ ve, yaꞈ taw ve teˇ hpaˍ htaꞈ beh g'a tuˬ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ caˇ chehˇ ve le. Meuꞈ a laˇ k'o awˬ g'aˇ maˇ cawˬ. Awˬ g'aˇ maˇ cawˬ k'o kanˉ te maˇ g'a ve, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ naˆ tsuhˇ gu chehˇ ve le. Naˆ tsuhˇ maˇ gu k'o naˬ laˇ k'o suh la ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ naˬ puiˉ ve luˬ puiˉ ve awˬ to chi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ taˍ naˍ leh piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, ngaˬ hui htaꞈ naˬ ve gawˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ hkanˍ hpehꞈ tuˬ taˍ naˉ leh, hkanˍ tcuh laˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, chi hk'e hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te le. Ponˬ kuiˬ ca ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ ca ve yoˬ. G'uiˬsha kuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui nyi ma chi aˬ htoꞈ ma pa le, G'uiˬsha hpawˇ lo nawˇ la ve yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yehˬ k'a taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yaˇ hu duˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, daꞈ ve htaꞈ tiˉ te kaꞈ daꞈ ve maˇ g'a leh, hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve kaꞈ luˬ k'ai leh le, hk'a dehꞈ shawˉ keu leh teh ve kaꞈ hk'awˇ k'ai ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ hpawˇ lo maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve, biˇ lawꞈ ve G'uiˬsha htaꞈ ca tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ chaw chaweh hpehꞈ kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ taˉ le k'o, Kaˍiˉnaˆ nyi awˬ nyi paˍ Aˍbeˍlaˆ htaꞈ hkawehˉ leh tiˇ pehˍ tuˬ te taˍ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ miˇ ma Saˍraˆ yuˬ law k'o, yawˇ ve awˬ ceˬ ma Haˍgaˍraˆ htaꞈ ciˍ yanˍ ve yoˬ. G'aꞈ k'oˍ piˇ ve yoˬ. Laˍbaˍ yuˬ law k'o, yawˇ ve awˬ shaˍ paˍ Yaˍkoˆ htaꞈ awˬ k'awehꞈ te leh heˍ piˇ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ yuˬ k'o, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ nyi bawˬ leh hpeh leh hawˇ caˇ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo maꞈ teˇ yanˇ suhˆ sweh laˇ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'aw venˇbaˆ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ ceˬ g'a te leh tuꞈ hkanˍ jaˇ ve k'oˆ kaꞈ, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ maˇ ha k'aˉ leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ ciˍ yanˍ leh fawˉ mehˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tiˇ pehˍ gaˇ ve pa taw, Heˍroˆ jawˇmawˇ lehˬ nyiˇ hk'awꞈ hawˉ ve yaˇ ehˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ ha k'aˉ ve hk'aw tiˇ pehˍ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ nyi k'o, chi ve awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ cawˇ le, teˇ yanˇ myaˇ daˇ mvuhˇ maˇ cawˬ le, g'a hkanˍ chehˇ ve teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ chi teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. G'uiˬsha hpawˇ lo hk'a biˇ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve law. Chi pa taw ngaˬ hui g'a hpuˇ ve, ngaˬ hui g'a hkanˍ ve, ngaˬ hui g'a naˬ ve, g'a gawˬ ve, g'a tuꞈ hkanˍ ve, awˬ ceuˬ chi hk'e teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ chi hk'e te g'a hpehꞈ ve le k'oˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha te laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ ve teˇ maˬ loˍ ve yoˬ. Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 42 maˬ, ka naˉ 1 te leh 6 awˬ hk'aw lo Yawˇbaˆ awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ yaw hk'awꞈ a le k'oˆ k'o, oˇ htaˇ Yawˇbaˆ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. Nawˬ te gaˇ ve hk'e nawˬ te hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve te gaˇ kaꞈ, haiˬ ve te gaˇ kaꞈ G'uiˬsha te hpehꞈ ve. Ngaˬ lehˬ teꞈ chiˉ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve htawˇ, hk'aˬ hk'e te leh nawˬ ve cuˇ yiˍ awˬ lawn na nyi haˆ ve, nawˬ ngaˬ htaꞈ na nyi laˇ ve yoˬ. Ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ shiˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ tawˇ yaw leh, ngaˬ maˇ shiˍ gaˬ ve anˇ tuˬ uiˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ k'oˆ taˍ peuˬ ve yoˬ. Nawˬ tawˇ yaw chehˇ ve teˇ yanˇ, nawˬ ve tawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na tuˬ leh, nawˬ na nyi laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ tuˬ nawˬ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ lehˬ shu k'oˆ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh g'a shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi beuꞈ nawˬ htaꞈ ngaˬ ve mehˆ shiˍ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ taˍ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ k'oˆ peuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ k'awꞈ yaꞈ taw leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo jeꞈ meu leh hk'awꞈ laˉ hk'awꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ pon, chi htaꞈ pa taw, oˇ ve htaꞈ pa taw, chi ve htaꞈ pa taw, oˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha daꞈ ve te chehˇ ve, G'uiˬsha haiˬ ve ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ kaꞈ, awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha daꞈ ve k'awꞈ te laˇ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a ve pa taw, chi ve htaꞈ na g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, chi pa taw ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve, naˬ ve gawˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve g'a hpuˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te laˇ tuˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ hk'a lehˬ chiˇ nyi leh, G'uiˬsha te laˇ ve htaꞈ na yuˬ haꞈ yuˬ g'a ve nyi ma teˇ maˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, awˬ lawn peu teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ meh aˬ htoꞈ ma pa taw, naˬ ve gawˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve maˇ hpfuhˆ maˇ hpehꞈ gaˇ ve teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ ve hk'e le hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, yawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ beˆ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hpawˇ lo g'a nuˇ la k'o, ngaˬ hui hk'aˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ g'a maˇ cawˬ, ngaˬ hui te maˇ g'a-oˬ, ngaˬ hui k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo, awˬ g'aˇ nuˇ ve teˇ kaˬ lo ngaˬ ve awˬ bon maˇ la ve yoˬ. Pa taw ngaˬ ve awˬ bon nawˬ awˬ pon lawꞈ ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve. Ngaˬ hui awˬ g'aˇ nuˇ ve teˇ kaˬ lo, ngaˬ hui te maˇ g'a ve teˇ kaˬ lo, ngaˬ hui hpehꞈ maˇ g'a ve teˇ kaˬ lo, G'uiˬsha ve awˬ bon chi oˇ kaˬ lo hk'a biˇ maˇ la ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon maˇ la tuˬ ve yaꞈ k'aw teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 28 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hk'a hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ te tawˆ la chehˇ ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve yoˬ ceˇ. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yoˬ k'oˆ k'o, ngaˬ hui htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le. Maˇ hpehꞈ gaˇ ve, maˇ hpuˇ gaˇ ve, ngaˬ hui po haꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ g'a hpehꞈ la kaꞈ, chi ve awˬ hk'aw G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ te chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 45 ka naˉ 5, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 50 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yaˍkoˆ ve yaˇ paˍ 11 g'aˇ hpehꞈ ve Yoˇsehꞈ htaꞈ awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ hawˉ caˇ piˇ ve, oˇ kaˬ lo 13 hk'awꞈ hk'e Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo shu ciˍ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ jawˇmawˇ hawˉ pawˆ ve teˇ g'aˇ Yoˇsehꞈ ehˉ chi k'awꞈ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ geh lo laˬ leh ca vuiˬ caˇ la htaˇ, ngaˬ Yoˇsehꞈ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ kawˆ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ ciˍ yanˍ laˇ tuˬ yoˬ, k'awꞈ tiˉ pehˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yoˇsehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Yoˇsehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi hpehꞈ la ve awˬ tcuhˉ yanˇ htaꞈ haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ choˬ kaˬ lo hawˉ baˬ laˇ taˍ peuˬ ve pa taw, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ. G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a ponˬ tuˬ, nawˬ hui g'uˇ suhˍ ngaˬ htaꞈ choˬ kaˬ lo peu laˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Awˬ leh meuˇ htaˇ yawˇ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ taˍ le. Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ haiˬ ve awˬ ceuˬ te laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tawˆ la leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve hk'e chaw maˇ maˇ ve a shaꞈ htaꞈ ponˬ piˇ taˍ ve yoˬ. G'a hpuˇ a ve teˇ k'o haiˬ ve yoˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon k'o, haiˬ jaˇ ve, maˇ daꞈ ve, tuꞈ hkanˍ ve, na gawˬ ve, hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ leh meuˇ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui chi hk'e g'a hpuˇ htaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ mawˬ puiˉ shiˍ puiˉ tuˬ awˬ pon loˍ la ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ hui g'a hpuˇ jaw ve beˬ ve lawˇ ve htaꞈ ceh tiˉ nawˬ hui g'a hpuˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htawˇ ka tiꞈ yeˬ leh nawˬ hui hkanˍ maˇ g'a ve beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yawˇ a hkaw-anˬ maˇ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ nawˬ hui hkanˍ hpehꞈ tuˬ ponˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ yawˇ gu taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha geh lo gaˬ la ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ leh ngaˬ hui g'a hpuˇ a ve hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ hkanˍ tuˬ loˍ ve, hk'a dehꞈ hkanˍ k'o, ponˬ ve yaꞈ k'aw k'oˆ ve chi kaꞈ G'uiˬsha yawˇ gu taˍ ve. Chi pa taw G'uiˬsha gu taˍ ve chi ngaˬ hui maˇ na g'a leh, k'awꞈ hehꞈ hkehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw, G'uiˬsha ve a loˍ mehˉ k'ai puiˉ ve pa taw, daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve ngaˬ hui meh aˬ htoꞈ ma pa taw tuˬ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ le tehꞈ k'awꞈ hkanˍ yuˬ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve yawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ beˆ maˍ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon nyiˇ ma teˇ ma hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ ma teˇ ma lehˬ, aˬ htoꞈ ma le, daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ, ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw naˬ ve gawˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve le k'o, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hpehꞈ la tuˬ awˬ pon te laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ biˇ ve awˬ ceuˬ biˇ la tuˬ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ daꞈ la tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shuˍ ve awˬ ceuˬ shuˍ la tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ, ka naˉ 3 leh 4 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Chi hk'oˆ kaꞈ, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ, ha lehˬ chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ lawn k'o, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui yeunˇ hkanˍ puiˉ la ve yoˬ. Yeunˇ hkanˍ puiˉ ve htaꞈ pa taw daꞈ ve htaꞈ te puiˉ la ve yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ te puiˉ ve pa taw ngaˬ hui dawˇ law puiˉ la ve htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, ce k'ai tuˬ maˇ leh, teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ go hk'ehꞈ taˆ ve hk'e le ngaˬ hui daꞈ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui g'a hkanˍ yuˬ tuˬ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Yaꞈ sheh ngaˬ bon lawˬ htaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ. Ca liˉ paˍ teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo cawˬ ve sho baˉ chi teˇ maˬ chi, aˬ miˍ chiˆ laˇ ve, piˍ tehꞈ hk'oˆ te leh hta tuˇ te dawˆ laˇ ve, htuiˍ baˬ laˇ ve, tawˆ cheˆ laˇ ve hk'aˬ hk'e te g'a hkanˍ g'a kaꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ tiˉ loˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ k'o oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. daꞈ jaˇ ve yehˇ hk'eun tawˆ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, mvuhˇ hk'oˆ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo jeꞈ dawˆ nehˆ laˇ ve, iˉ kaˆ pfuhˍ nehˆ laˇ ve, htiˍ nehˆ laˇ ve, naˆ nehˆ laˇ ve, yeꞈ laˇ ve, hk'aˬ hk'e te laˇ ve g'a hkanˍ g'a hkanˍ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o yehˇ g'a ve mvuhˇ hk'oˆ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ G'uiˬsha lehˬ, daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ pa taw, yawˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve awˬ ha hk'aw lo ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ awˬ pon, laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ caˇ nyi lawˇ nyi leh yeˬ la tuˬ te laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 2 leh 4 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 2 leh 4 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ ve teˇ yanˇ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui yonˍ ve nyi ma lehˬ lawˇ nyi ve htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ htaˇ, nawˬ hui yeunˇ hkanˍ puiˉ la ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ ve yoˬ. Nawˬ hui teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ yawˇ k'ai leh, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hpehꞈ la tuˬ, yeunˇ hkanˍ puiˉ ve nyi ma biˇ la htaˇ hk'a gaˬ te-oˆ. G'a hpuˇ ve, g'a mawˬ ve, g'a hpehꞈ ve, g'a hkanˍ ve k'oˆ ve chaw, yawˇ k'ai tuˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Biˇ la tuˬ, daꞈ la tuˬ ceh tiˉ G'uiˬsha te laˇ chehˇ. Chi pa taw G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ gu te chehˇ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Yawˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e ceh ceh daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te laˇ leh hk'aˬ hk'e ceh ceh ngaˬ hui awˬ pon yawˇ te laˇ tuˬ ve le k'oˆ k'o, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 31 te leh 38 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ lawn chi teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma k'oˆ tuˬ cawˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ chehˇ ve k'o, a shu ngaˬ hui htaꞈ tawˍ daꞈ hpehꞈ tuˬ le. Yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ yawˇ maˇ ponˬ piˇ leh ngaˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ pon yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha lehˬ, yawˇ ve Yaˇ hpu geh teˇ geh hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ tuˬ ve maˇ heˆ laˇ. G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw htaꞈ a shu venˇbaˆ taˍ hpehꞈ tuˬ le. Hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la piˇ lo shehˍ hpaˇ lehˬ G'uiˬsha yoˬ. Venˇbaˆ cawˬ ve tehꞈ a shu suhˉ taˆ hpehꞈ tuˬ le. Hkanˍ suh shehˍ hpaˇ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ. Yawˇ hkanˍ suh ve ceh tiˉ maˇ heˆ, suh kuiˬ lo yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la leh, G'uiˬsha ve laꞈ sha paˉ lo chehˇ taˍ leh ngaˬ hui awˬ pon lawˬ hkawˇ chehˇ ve maˇ heˆ laˇ. Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shu ngaˬ hui htaꞈ yuˬ hpaˆ laˇ hpehꞈ tuˬ le. Tuꞈ ve hkanˍ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve, fawˉ ve mehˍ ve, meuꞈ ve kaˆ ve, veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve, kawˆ tuˬ ve, aˉ hteꞈ aˉ htaw chi teˇ hpaˍ laˇ. Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve hk'e nawˬ hui awˬ pon teˇ nyi taˇ vaˇ. Ngaˬ hui tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Tiˇ pehˍ tuˬ awˬ pon teh taˍ ve yawˬ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htaꞈ shu shawˍ taˍ laˇ ve yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˉ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ taˍ peuˬ. Awˬ lawn k'o, suh ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, teꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, chi beuꞈ cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, awˬ hk'awꞈ nawˉ cawˬ la tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, kanˇ paˆ maˇ k'oˆ, mvuh ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, naˉ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, hk'aˇ hpaˍ taˍ ve awˬ kaˍ awˬ nu hk'aˬ ve teˇ ceuˬ htawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ yuˬ hpaˆ laˇ maˇ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ yonˍ tehˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha yuˬ uiˍ yuˬ mvuh laˇ ve, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha yawˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ tcuh laˇ ve awˬ hk'ehꞈ chi daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui yonˍ chehˇ htaˇ, g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ yawˇ heuˆ gaˇ ve hk'e le ngaˬ hui htaꞈ te laˇ chehˇ ve tehꞈ hk'a leh hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le. Daꞈ jaˇ ve, ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ htaˇ, tuꞈ ve hkanˍ ve, beˬ ve lawˇ ve, caˇ nyi lawˇ nyi ve, haˍ ve, shoꞈ shaꞈ ve, peuˬ taˆ ve, ngaˬ hui g'a hpuˇ ve chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. Ngaˬ hui cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 12 maˬ, ka naˉ 26, 27 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ 12, ka naˉ 26, 27, awˬ hk'eun teˇ maˬ tuꞈ hkanˍ ve k'o, awˬ hk'eun hk'a peu-eˬ htawˇ yawˇ geh g'a tuꞈ hkanˍ ve yoˬ. Awˬ hk'eun teˇ maˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve k'o, awˬ hk'eun hk'a peu-eˬ htawˇ yawˇ geh g'a ha lehˬ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ leh, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ lehˬ awˬ to oˇ ve awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ taˍ ve, teˇ maˬ leh teˇ maˬ caˉ daꞈ ve, teˇ kaꞈ naˬ k'o hk'a peu-eˬ na-e ve yoˬ le. G'oˇ peˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˆ k'oˍ hk'aw lo caˇ hpiˉ dawˬ hpiˉ leh mvuhˇ haw htaꞈ a laˇ k'o kaꞈ le, teˇ to ma hk'a peu-eˬ na-e ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ 2 naˍ riˍ hkawehˇ htaˇ, oˇ peˬ hk'aw htaꞈ naˬ laˇ ve zuhꞈ maˇ g'a le, aˉ k'aꞈ yiˍ maˇ g'a, naˆ tsuhˇ dawˬ-e maˇ g'a, mvuhˇ htiˇ la ve 5 naˍ riˍ hk'a gaˬ g'a hkanˍ jehˇ ve, mvuhˇ naˍ riˍ mvuhˇ htiˇ la 5 naˍ riˍ gaˬ leh a le, shaˍ ma miˇ taˇ geh k'ai leh naˆ tsuhˇ juˇ laˇ leh k'awꞈ la leh zuhꞈ a leh teˇ hkui huˉ a leh tawˇ yaw g'a ve, mawꞈ k'aw hk'aw caˇ hkui a ve teˇ peu-eˬ, oˇ peˬ hk'aw lo hpehꞈ ve aˬ htoꞈ ma pa taw teˇ to teˇ lehˆ g'a hkanˍ ve le. Laꞈ shiˍ k'uˉ meuˇ lo awˬ sha lo teˇ maˬ tcuhˍ keu a laˇ ve teˇ to teˇ lehˆ naˬ ve aˬ htoꞈ ma pa taw le. Awˬ hk'eun k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, caˉ daꞈ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'eun teˇ maˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a k'o, awˬ hk'eun hk'a peu-eˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a k'oˆ hk'e ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, bon yaˇ shiˉ yaˇ awˬ kaˍ awˬ lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve haˍ kuiˬ, tuꞈ kuiˬ, hkanˍ kuiˬ, naˬ kuiˬ, gawˬ kuiˬ k'oˆ ve le a, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ leh, nyi daꞈ ga daꞈ leh, uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ g'a ga pfuhˇ daꞈ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve law. G'a ga daꞈ tuˬ, awˬ chawˇ meuˍ daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 15 yaꞈ sheh ngaˬ hui hk'awꞈ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw k'oˆ ve, ha lehˬ ve chaw cawˬ k'o teˇ geh ha lehˬ, hawꞈ ve chaw cawˬ k'o teˇ geh hawꞈ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nyi ma htaˇ daꞈ hawˍ daꞈ cawˬ piˇ, awˬ to teˇ to hk'aw ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ hpehꞈ piˇ le, teˇ shaˍ teˇ dawˇ tiˉ hpehꞈ piˇ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, cawˇ daꞈ la tuˬ, hawˍ daꞈ la tuˬ, nyi ma kaꞈ dawˇ hk'aˇ kaꞈ teˇ geh nyi ma sha pawˇ hawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ jaˇ ve ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve ngaˬ hui geh lo chi hk'e ve teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma taw g'a hpuˇ ve le tehꞈ k'awꞈ na nyi htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ yawˇ hpawˇ lo hk'a biˇ k'awꞈ hpfuhˇ k'awꞈ la tuˬ, yawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ toˇ tuˬ le, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve hk'e hpehꞈ tcuh tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te chehˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a hkanˍ ve, ngaˬ hui g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, hawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha hk'aw lo lawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ geh lo gaˬ la ve tuꞈ ve hkanˍ ve naˬ ve gawˬ ve chi k'awꞈ g'aꞈ nyi htaˇ awˬ hkuiˉ peuˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na leh venˇbaˆ te ve pa taw, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh venˇbaˆ te ve pa taw hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ ve g'aˇ hpfuhˇ lehˬ suh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui venˇbaˆ pa taw suh ve leh tuꞈ hkanˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ tan, ngaˬ hui awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ peuˬ. Ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ kaꞈ yawˇ na yuˬ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ yawˇ ga laˇ chehˇ ve, chi pa taw ngaˬ hui g'a hpuˇ ve haˍ kuiˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'aˇ va kuiˬ, peun kuiˬ, hpfuhˇ kuiˬ, ponˬ kuiˬ lehˬ hk'aˬ lo le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ g'a hkanˍ chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ gu laˇ te laˇ g'a ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve law. Chi pa taw, yawˇ htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ ngaˬ hui yonˍ leh, yawˇ htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ ngaˬ hui g'aˇ va ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui htaꞈ Yawˇbaˆ hk'a shuˍ shuˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ htaˇ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ-oꞈ. G'uiˬsha chiˇ mvuh. Yaꞈ hk'aˇ, tuꞈ hkanˍ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ-oˆ. Oˇ hk'e ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, aˬ htoꞈ ma ve hpehꞈ la tuˬ le. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve awˬ bon teˇ pawˆ k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ ve lehˬ, yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve lehˬ co cuˇ taiˍ taiˍ yeˬ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a hpuˇ g'a mawˬ g'a hpehꞈ g'a hkanˍ ve k'oˆ ve chaw teˇ hkui-e ve yoˬ. Teˇ hkui gaˬ k'o, yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ k'awꞈ gaˬ la tuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, daꞈ jaˇ ve, ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve, haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ la piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ.